Mona Malawi nonse konse kumene mwatchagula radio nthawi ino kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi programu yapadera cha imene Evangelist Yankho Malizani akupitiriza kufotokoza nkhani zokhuza coronavirus network ya 5G komanso lemba la chilombo kuti nkhani zimenezi zikuti bwanji mogwirizana ndi nyengo tikhalayi komanso buku lopatulika Bible likuti chani pa zimene tikukumana nazo. Dzina langa ndi John Mulimbika, bwanji tikhale limodzi. Mulungu wakumwamba alemekezeke chifukwa cha tsiku linanso limene watipatsa pamene tikulingalira limodzi mawu a Yehova Mulungu wakumwamba, pamenenso nthawi ikutsetsereka zochitika zimene zikuchitika pa dziko lapansi, zochitika zambiri, zina zopatsa mafunso, zosowetsa mtendere, zina zopereka chiyembekezo ukamalingalira mawu a Mulungu. Amalawi anzanga, nthawi ijakwananso imene tikumamvetsera mawu a Mulungu pamutu wa COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo. Tithokoze Mulungu wakumwamba chifukwa cha abwenzi ambiri amene mukumamvetsera uthengawo. Timalandira mafoni kuchokera ku Mzuzu, ku Chitipa, ku Nsanje, ku Mulanje. Tingonena kuti madera ambiri Malawi muno anthu mukumemba mafoni, mutumiza uthenga, mafunso anu Mulungu akutithangata kumayankha. Ena tikumaimbirana mafoni, tifuna ndikupempheni kuti mupirizebe kumvera uthenga uwu chifukwa pali zambiri zimene takambirane pamene tikuyembekezera kubwera msiku wachiwiri kwa Yesu Khristu Mbuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu. Mu tsiku la lero tikupitirizanso uthenga umene Mulungu wakumwamba watikonzetsera. Tipemphere. Atate okonda amene muli kumwamba, Mulungu wamphamvu zonse ndi wanzeru zonse, tikuthokoza kuti mwatipatsanso moyo mu tsiku la lero. Yakwananso nthawi imene tikumalingalira m'mawu anu. Tikuvomereza pamaso panu zochimwa zathu, ndife anthu ochimwa olakwitsa zinthu zambiri. Tikupempha kuti mutikhululukire. Pamene tsono tikutsegula mawu anu amene ali nyali kumapazi athu komanso kuwunika pa njira yathu. Yehova Mulungu wakumwamba, tikupemphani kuti mutilankhule monga mwa ulemerero wanu. Ili ndilo pempho lathu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. COVID-19, 5G ndi lemba la chilombo. Chigawo chimene chapita tinamba kusanthula m'buku la Daniel chapter 7 mene muli zilombo zinayi zimene zidatuluka pa nyanja patawinduka mphepo ku mphepo zinayi. Tinakambiranamo zambiri zokhuza ufumu wa Babulo, ufumu wa Medina Perez, ufumu wa Magreeks. Tinangoyambakonso pang'ono nkhani ya ufumu wa Rome monga chilombo chachinayi. Sindibwerezanso zambiri zimene zakumbuyoku zimene zadutsa chifukwa kumene tikulowako ndi kwakuya kwa basi. Zikufunika tiyende phazi limodzi komanso momveka bwino. Ndi mu tsiku la lero tikufuna tiunikire kwambiri pa chilombo chachinayi. Chifukwa chani pa chilombo chachinayi? Tikuwerenga Daniel chapter 7 verse 7. Daniel chapter 7 verse 7. Pambuyo pake ndinaona masomphenya a usiku, ndikuona chilombo chachinayi choopsa ndi chochititsa mantha ndi champhamvu choposa. Chinali nawo mano aakulu achitsulo. Chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake. Chinasiyana ndi zilombo zonse zidachitsogolera, ndipo chinali ndi nyanga 10. Abwenzi, Daniel chapter 7 akutionetsera zilombo zinayi. Koma mwa zilombo zinayi zimenezi, zilombo zitatu zimene zadutsa kale mkango, chimbalangondo, nyalugwe ndi zomveka bwino monga mene zilili. Koma chilombo chachinayi imene akuchifotokozera sakuperekapo dzina linonse la chilombochi. Angochifotokoza maonekedwe ake, maonekedwe opsawo chopatsa mantha. Tamvetserani bwino. Akuti nkuona kwa masomphenya usiku Daniel adaona chilombo akuchitchula kuti chachinayi fa zina zitatu zadutsapo kale. Akuti chinali choopsa ndi chochititsa mantha. M'bale wanga, Mulungu wanga, ungoganizira kuti imene Bible likufotokoza chilombochi chidali choopsa ndi chochititsa mantha. Kusinzo pali nkhani pamene kuyefuna kuimvetsa bwino. Komanso achifotokoza kuti ndi champhamvu choposa.
akuti chirombochi chinali ndi mano akulu achitsulo, komanso chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake, kupondereza zirombo zina zonse zimene zinatuluka m'mbuyo mwake. Chirombochi chinapondereza china chilichonse, ndakuchifotokoza kuti chinasiyana ndi zina zonse monga mene zinatulukira. M'bale wanga ndimafuna ulingalire pamenepa. Ngakhale Daniel akuona masomphenya wa chonchi, sadakhale ndi chidwi kwambiri ndi zirombo zina zitatu zichi, koma anadzakhala ndi chidwi ndi chirombo ichi chachinayi chifukwa chidampatsa nkhawa. Anafunisa atamvetsetsa za chirombo chimenechi. Ndikupitiriza verse 8. Ndinali kulingirira za nyangazi. Taonani, pakati pa izo panaphuka nyanga ina, ndiyo yaying'ono. Patsogolo pake zitatu za nyanga zoyambazi zinazulidwa ndi mizu yomwe. Ndipo taonani, m'nyanga m'menemo munali maso ngati maso a munthu, ndi pakamwa pali kunena zazikulu. Mene Daniel amang'ana chirombo chachinayichi, anaonetsetsa nkopeza kuti chinali ndi nyanga 10. Koma pakati pa nyanga 10 padadzaphukanso kanyanga kena. Kanyanga kena kataphuka kanazulapo nyanga zina zitatu. Ndiye akuti kanyanga aka kadali ndi maso ngati maso a munthu, pakamwa ngati pakamwa pa munthu pali kunena zazikulu. Tipena ife timvetsetse zimenezi. Ndiye mukakumbukira maphunziro a m'mbuyomu tidapeza tanthauzo la nyangazi kuchokera ku Chivumbulutso chapter 17 verse 15, kuti nyanga zimoda zionazo ndiwo maufumu. Ndi nyanga izi zimene zikuoneka mchirombo chachinayi, mu ufumu achinayi, ndi maufumunso. Tikambirana momveka bwino. Chifukwa chani tifuna tifukule za COVID-19, 5G komanso lemba la chirombo. Ndi mukakumbukira kumbuyo umene tichokerako tidaona kuganizo la mwana wachitayiko, kuti Lucifer amene onyamula kuwala adawukira kumwamba naponyedwa pa dziko. Adakhazikitsa ufumu wa Babulo mu Genesis chapter 11. Adakhala kulondonda mtundu wa anthu kufikira mmene masomphenyawa akutuluka. Daniel akadali ku kapolo ku Babulo. Babulo ameneyo monga ufumu, mukuchoka kwake udabwera ufumu wina kudzafika mu ufumu uwu wachinayi. Ndi mukakumbuka chapter 2 tidaona kale. Mu chapter 2 akutionetseranso fano la mfumu Nebukadinezara, limene miyala ya mtengo wapatali ikuonekera mu zigawo, kuyambira golidi, siliva, mkuwa, kumunsiku kuli chitsulo, kumapazi kwake chitsulo ndi dongo, kutionetseranso maufumu okhaokha, maufumu anayi. Ndi ufumu wachinayi ku Daniel chapter 2 ukuoneka monga chitsulo cholimba. Ndi mu chapter 7 akuonetsera ufumu monga chirombo ichi choopsa yopanda dzina. M'bale wanga, verse 12 akunena mawu awa: ndipo zirombo zotsalazo anazichotsera ulamuliro wawo, koma anatalikitsa moyo wawo ukhalenso nyengo ndi nthawi. Chirombo ichi chitatuluka, zirombo zina zitatu zoyambirira zija akuti anazichotsera ulamuliro wawo, koma anangozipatsa moyo pang'ono mukanyengo chabe, kuonetsera kuti mphamvu ya zirombo zinazi pang'ono pokha. Mu chirombo chachinayi mphamvu zake zikadalimo, kusonyeza kuti mu ufumu wachinayi mphamvu za Babulo, ufumu wa Nebukadinezara zikadalimo, mphamvu za Mene ndi Peresi, ufumu wa Cyrus kapena Kores zikadalimo, mphamvu za Greece, Alexander the Great, mu ufumu wachinayi zikadalimo pang'ono. Daniel chapter 7 verse 17 anatuza kuti zirombo zazikulu izi zinayi ndizo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi, dziko lake lomweli, kusonyeza kuti ufumu wachinayi kapena kuti chirombo chachinayi ichi ndi ufumu wachinayi, komanso ndi mphamvu ya ufumu otsiriza pa dziko lapansi mu m'bado wathu kufikira kuti Yesu adza. Kusonyeza kuti ife tikuyenera kukhala ndi chidwi ndi ufumu umene wachinayi,
chifukwa chani zokhuza covid-19 5G zikuchitika mkati mwa ufumu wachinayi? Ndi m'bale wanga ukuyena kukhala ndi chidwi kwambiri ndi zimenezi. Ndi Daniel adakhala ndi chidwi kwambiri ndi chilombo chimenechi. Mumve verse 19 zimene akunena, akuti pamenepo ndinafuna kudziwa choonadi cha chilombo chachinayi chija, chidasiyana nazo zonsezi, choopsa, chopambana, mano ake achitsulo ndi makadabo ake amkuwa, chimene chidalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza zotsala ndi mapazi ake. Ngakhale Daniel mneneri m'masomphenya ake adayesetsa, adali ndi chidwi ndi chilombo chachinayi. Ndinangewe m'bale wanga, mulungu wanga, abambo amayi agogo, mulekeranji nanso khala ndi chidwi ndi buku la Daniel ndifuna kumvetsa za chilombo chimenechi. Mulungu atikomera mtima kuti pang'ono ndi pang'ono tikwera kuti mvetsetse zinthu zimenezi. M'bale wanga ndifuna ndikupemphe uzitenga cholembera chako nkumalemba mavesi awa. Mfundo zimenezi uzilemba, chifukwa kumasulira kwa malemba awa si maganizo ayi inotumikira ayi. Mukumbukire lemba la 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka na 21 kuti tinawo mawu achinenero amene muchita bwino kuwasamalira, ndi mawu okhazikika, ali ngati nyali yakuwunikira mu mdima, ndipo lemba limamasula lemba linzake. Zidalembedwa ndi anthu ogwidwa ndi Mzimu Woyera. Komanso muzikumbukira Yesaya chapter 28 verse 10 kuti lemba ndi lemba, lamulo ndi lamulo, langizo ndi langizo, kuno pang'ono ukonso pang'ono. Ndi mukhoza kuona Daniel chapter 7 yemweyi akufotokoza maloto kapena masomphenya a Daniel. Komanso kumasulira kukupezekanso mu Daniel chapter 7 momwemo, lemba ndi lemba linzake, osati maganizo a munthu ayi. Ndi Daniel akhala ndi chidwi chimenechi. Mu verse 20 akunena mawu awa: ndi za nyanga 10 zinali pamutu pake, ndi nyanga ina idaphukayi imene zidagwa zitatu patsogolo pake. Nyangayo idali ndi maso ndi pakamwa pakunena zazikulu, imene maonekedwe ake anaposa zinzake. M'bale wanga, Daniel anakhala ndi chidwi kufuna kumvetsa za chilombo chachinayi. Ndi omuza ngelo sonza chilombo chachinayichi adalankhula mawu pa verse 23. Anatero, chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi, umene udzasiyana nawo maufumu onse pamenepo, nudzalusira dziko lonse lapansi, nudzalipondereza ndi kuliphwanya. M'bale wanga, tamva zimene ngelo akumuza Daniel zokhuza chilombo chachinayi. Akuti chilombo chachinayi ndi ufumu wachinayi pa dziko lapansi. Akuti ufumu wachinayi pa dziko lapansi udzasiyana ndi maufumu ena wonse ndi wapaderadera. Komanso akuti udzalusira dziko lonse lapansi, sakusiyapo mbali, kufikira mpaka na kuno kumalawi. Ufumu wachinayi kuno kumphamvu yakenso ilipo, chifukwa malemba akutero. Akuti ufumu wachinayi udzachepetsa maufumu ena wonse kuwapondereza, chifukwa ngwamphamvu. Verse 24 tsopano kunena za nyanga 10 mu ufumu uwu, adzauka mafumu 10, ndi pambuyo pawo idzauka ina. Iyo idzasiyana ndi oyamba aja, nidzachepetsa mafumu 3. M'bale wanga, malemba ndi amenewa. Tilingalire limodzi tsopano. Chilombo choyamba mkango, ufumu wa Babulo. Chilombo chachiwiri, chimbalangondo, ufumu wa Mede ndi Aperezi. Chilombo chachitatu, nyalugwe, ufumu wa Greece wa Alexander the Great. Ufumu wa Alexander ukutha, metero na phunziro lapita. Kunabwera ufumu wa Rome. Ukuwerenga mbiri ya dziko lapansi sizimapoponyeka, zimatsatidwa bwino. Ndi ndifotokoza pang'ono za ufumu wa Rome. Rome anagawika patatu. Roman Kingdom kuyambira mu 753 mpaka na 509 BC. Uyang'ane mbiri ya dziko lapansi opeza zimenezi. Amen. Roman Kingdom
kuzabwera Roman Republic 509 mpaka na 27 BC. Ndi kuchoka mu 27 BC kudamba Roman Empire. Kuti dzikhala empire, Augustus Caesar, meri kujambula utenga ni mwezi wa August. Mwini wake wa mwezi Augustus Caesar anazipanga declare iyeyo kuzieneleza kuti ndiye empire woyamba mufumu wa Rome. Ndipo Roman Empire adauka mu 476 AD. Ukasakasaka mbiri ya dziko lapansi mabuku ingati world history, ukapeza zaka zimene kufotokoza ndi mmene zilili. M'bale wanga amondi mwayi umasewera pa tsamba la internet, ufufuze zimene kufotokozazi uzipezanso chimodzimodzi monga mmene zilili. Augustus Caesar ndamene adapereka lamulo lakalembera nthawi imene Yesu amabadwa kuti Yosefe ndi Mariya achoke ku Galileya apite ku Yudeya kukachita kalembera. Tsopano nyanga 10 zimakuzifotokoza kuti zinatuluka mu chilombo ichi. Tawerengalemba kunena kuti nyanga zimenezi ndi maufumu 10 amene adzatuluka mu ufumu umenewo. Imene ndi verse 24 chapter 7 Daniel. Ndi mufumu wa Rome kuti udzichepa mphamvu zake, so unatheratu mochepa mphamvu zake mu 476 AD. Ndifaki chonena kuti mitundu ina inabwera mkugwedeza ufumu wa Rome. Pali maina amene alipo amagwiritsa ntchito kale ndifotokoza dzinalo komanso ndi mene amadzikira lero. Kunali ma Anglo-Saxon amanagwedeza kwambiri ufumu wa Rome. Kunali ma Alemanni amanagwedeza kwambiri ufumu wa Rome. Kunali ma Sueve amanagwedeza kwambiri ufumu wa Rome. Ma Vandals, ma Ostrogoth, ma Herod adagwedeza ufumu wa Rome. Ndi maina amene akali walibe ntchito kwenikweni. Chifukwa zimene tipanga kuti m'bale wanga umvetsetse mmene maufumu akuyendera. Ndi tifuna tione mkatikati mwa maufumu amene wowo kuti ndi COVID-19 5G lemba la chilombo maufumu amenewa zikuwakhudza pati. Chifukwa chonena kuti tawerenga lemba kunena kuti ufumu wa Rome, ufumu wachinayi, udzaponderesa dziko lonse lapansi ndi kuchepetsa maufumu enawa. Nyanga 10 zimene zikupezeka pa chilombo chachinayi ufumu wa Rome. Ufumu wa Rome mudatuluka maufumu 10 awa. Kamene anamanga ufumu wa Rome maufumu 10 awa. England 1, German 2, Spain 3, France 4, Portugal 5, Italy 6, Switzerland 7, Heruli 8, Vandals 9, 10 Ostrogoths. Ukayang'ana mbiri ya ufumu wa Rome mmene umatha kumapeto kwake ndi mitundu imene anabwera kudzagwedeza ufumu wa Rome, mayina amene atchula apawo ukapeze ndi amene akutuluka mu ufumu wa Rome. Baibulo ndilosangalatsa. Mawu a Mulungu ndokoma kumalingalira mwakuya. Chifukwa mbiri ya dziko lapansi yonse mmene ilili Mulungu akumwamba adatipatsa kale mu Daniel chapter 2, Daniel chapter 7. Ndini mafuna soone chinthu ichi. Mayina amene ndatchula amayiko awa ndamenso adangagawa Africa. Kuli nkhani zokhuza Berlin wo kuma anthu amakumana kumakambirana zina ndi zina. Sindikamba zakuyaza kumene koko. Koma ndingopereka zaka zochepa kuti kumafufuza m'bale wanga udzifufuza mokwanira. Izi nzofunika m'matchalichi. Azibusa kumawuza anthu, ansembe kumawuza anthu, mashehe kumawuza anthu zinthu izi. Chifukwa dzikoli likutsetsereka. Mwachitsanso, nyanga imodzi ufumu umodzi wa England kuyambira chaka cha 1880 mpaka 1900 adakhala kulamulira timayiko iti mu Africa: Egypt, Sudan, Kenya, Zimbabwe, Zambia, Malawi.
ufufuze mbiri ya dziko lapansi. Malo muno muli buku limalemba Dutch Caesar, ine nalowerengapo, ulipeze m'bale wanga ukawerenge zimenezi, ukapeza kuyambira 1880 mpaka 1900 England amene ndi mphamvu kwambiri kulamulira mayiko amenewa. Kumano mphamvu imene ya dziko la England kwathu kuno sinachokepo kadalipobe. Ubale ukadalipo wabwino ndi dziko la England. Maphunziro athu mene alili timayendera British standards mu zinthu zambiri. Ngakhale nkhani ngati za magetsi, ma standards athu it's British standards mu zinthu zambiri. German kuyambira 1884 mpaka 1918 sikale ndipo mpano ndi zaka mwina 102 kuchoka mu 1990 kuzafika pano 102. Ndi dziko la German linakhala likulamulira mayiko awo: Papua New Guinea, Solomon Island, Burundi, Tanzania, Rwanda, kungotchulo ochepa chabe. Nyanga 10 zipezeka mufumu wa Rome, mafumu 10 adatuka menda amadagawana Africa na malamulira mayikowa ndikupasenso dziko lina. Portugal mzaka za ma 1500 adakhala akulamulira dziko la Mozambique, Angola kuno ku Africa. Ndi ndikupase timayiko tina tosadziwika bwino timene panopo tikumagwedeza kuyambira dziko lapansi. India poyamba matchula kuti Goa, China Macau, dziko la Portugal lidafika umene kundugwedeza kwambiri. Ukamangana mbiri ya dziko lapansi pali ganizo kukanganirana kwa Africa, kukanganirana Africa kuyambira mu 1885 mpaka 1914 kukanganirana Africa, pa Chingereza amachoti scramble for Africa. Izimba langa ndikutchula cholinga kuti uone kuti maufumu 10 amene atuka mufumu wa Rome adatenga gawo lalikulu mpaka adatenga gawo lalikulu m'mayiko amu Africa. Akebulani ukapita ku Mozambique munthu sangathawe. Ndizona kuti Portugal idatenga kumbali mpaka na pano chipwitikizi chimankhulidwa kwa basi, kwa Angola so chimodzimodzi. Ukapita ku Papua New Guinea ngakhale pa aneba bomba pa Tanzania, ma Germans atenga kumbali yayikulu muzochitika. Ukapita ku Zimbabwe, England inatenga mbali yayikulu Zambia inatenga mbali yayikulu muzochitika. England ndizosathawika zinthuzi. Ndewudzonso chinthu ichi mwanyanga 10 zimenezi mavesi amene tawerenga ku Daniel chapter 7 atiuza kunena kuti akulingirira Daniel za nyangazi mu verse 8 akuti panadzaphuka kanyanga kena pakati pa nyanga 10. Nyanga imene itaphuka akuti inazula nyanga zina zitatu. Kapena munjira ina kuti umvetse bwino, mwa maufumu 10 amadatuka mu ufumu umene wa Rome panadzapezeka ufumu wina ngati wa namba 11 udadzaphuka pakati pa nyanga zimenezi. Nyanga imeneyi ide ndi pakama ngati pakama pa munthu pakulankhula zazikulu, maso ngati maso a munthu. Ndipo nyanga imeneyi itangophuka, nyanga zina zitatu kapena maufumu ena atatu adagwa, adazulidwa limodzi. Maufumu ake ndi ati: Maheruli, Mavandos ndi Maostrogoth. Mavandos anali kumpoto kwa Africa. Mitundu imeneyi pa dziko lapansi mpaka na lero simapezekanso: Maheruli, Mavandos ndi Maostrogoth. Ukang'ambira dziko lapansi sungapezenso amenewo, chifukwa cha nyanga ine imene idaphukayo, ufumu ina udaphuka pakati pa maufumu amenewo. Bale wanga, lero sitikamba za kanyanga kamene kakayi za ufumu umenewo, tikamba patsogolo. Pachifukwa chani? Tikufuna tione kuti maufumu amenewa COVID-19 wagwedeza dziko lonse lapansi sadasiye malo. Bible ikufotokoza kuti ufumu wachinayi, ufumu wa Rome, udzapondereza dziko lonse lapansi. Pali chani pamenepa? Pali chani pamenepa? Mpofuna kumvetsetsa m'bale wanga. Ndi mayiko amenewa 10 awa panopo tidzinenana kuti 7 amenewa kuphatikiza pa namba 8 kanyanga kang'onoko, chifukwa atatu anazulidwa. Nditi zikamba zoti 8 amenewa. Ndifuna ndiwerenge
Chivumbulutso chapter 17 verse 12 ndi 13. M'bale wanga umvetsere bwino, chifukwa nkhani ndiyosangalatsa. Ukamalingalira mwa Mulungu mwakuya ndi pemphero, zimachita kusangalatsa, kuchita kukoma ngati kena kake kachakudya. Chapter 17 verse 12 ndi 13. Ndipo nyanga 10 udaziona, ndiwo mafumu 10 amene sanalandire ufumu, koma alandira ulamuliro ngati mafumu ola limodzi, pamodzi ndi chirombo. Pamenepo akunena kuti mafumu 10 awa amene atchula England, German, Spain, France, Portugal, Italy, Switzerland, Herul, Vandos and Ostrogoth, akunena kuti sanalandire ufumu. Akutanthauzanji? Koma alandira ulamuliro ngati mafumu. Angolandira ulamuliro ngati mafumu. Atiye amakhala ndi mafumu ena olamulira midzi zosiyanasiyana. Mafumu enawonso amakhala ndi nyakwawa zosiyanasiyana. Enawo amakhala ongoyang'anira, mphamvu zonse zimakhala ndi atiye. Ndi munjira ina mafumu ena onsewa mphamvu zisi zawo ndi zaufumu wa Rome. Chifukwa chani zili choncho? Chapter 2 kumyendoku kuli chitsulo. Chitsulo chikumapaziku kuli chitsulo ndi dongo. Ndi chitsulo ndi dongo sizingagwirizana, koma mphamvu ya chitsulo ndiyokhazikika. Ndipo verse 13 akufotokoza kuti iwo ali nawo mtima umodzi, ndipo apereka mphamvu ndi ulamuliro wawo kwa chirombo. Pamenepo akuti maiko awawa ali nawo mtima umodzi. Ndifake mudzapeza kuti mabungwe mmene maiko amenewo ali, kumabwera mabungwe kuno mawu osiyanasiyana, mudzapeza mabungwe onsewa funding yawo, mphamvu zawo zimachokera ku maiko ako amenewawo. Palibenso chinthu chinayo. Mukapeza nkhani ya COVID-19, 5G, maiko ake amene akuzilimbikira kwambiri maiko ake ndi amenewawa. Kumadzoni pansi pakepo pali mphamvu ya Rome. Maiko a Africa ambiri akamapanga zisankho, maiko ake ndi amenewawa amene amapereka thandizo mu zinthu zambiri. Matenda akasautsa, maiko ake ndi amenewawa amene amachitapo kanthu. Ngakhale banking system, maiko ake ndi amenewawa. M'bale wanga, COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo zifuna timvetse bwino kuchokera m'maiko amenewa. Ndipo pamenso atifuna tidzimaliza kwa lero. Ndimafuna lero tingowonikira chabe za chirombo chachinayi choopsachi ndi nyanga zimene zituka mmufumu umenewu, mayiko amenewa, kuti zimveke bwino, kuti tikamambano kusanthula zakuya kulumikizitsa COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo, tikhale limodzi mbalango satayike. Nditakumbukira zinthu izi, mwana wachitayiko Satana ndiyerekezi amene akumufotokoza mu chapter 13 Chivumbulutso verse 2 kuti atenga mphamvu zake, ulamuliro wake ndi mpando wake ndi kusiya mfumu wachinayi amene adamulondalonda Davide atawukira Israeli, amene akampeza Kaini mpaka na ndikumupha mphwake Abeli. Ameneyo Yesu akumfotokozanso kuti adachita mbali ina. Yohane chapter 6 verse 70. Yesu anayankha iwo, kodi sindinakusankhani 12, ndipo mwa inu mmodzi ali ndiyerekezi? Pakati pa ophunzira ake Yesu 12 adaona kuti mmodzi mwa iwo adali ndiyerekezi. Kusinzo Satana akadalondalondabe mtundu wa anthu, amapezeka malo osiyanasiyana ufuna usokoneza. Ndi mbalanga ndifuna ndikuyitane kwa Yesu Khristu, chifukwa Yesu ndi mbuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu. Umudalire iyeyo, ndiye yekhayo amene adziwa zonse. Ndikudziwa bwanji kuti yekhayo akudziwa zonse? Ndikudziwa bwanji Yesu mwini wake adamuza mayi wa ku Samariya za moyo wake wonse osasiya kanthu. Yohane chapter 4 verse 39. Ndipo mmudzi muja anthu a Samariya ambiri anakhulupirira iye, chifukwa cha mawu a mkazi wochita umboniyo, kuti anandiuza ine zinthu zilizonse ndinazichita. Yohane chapter 4 muli mayi wa ku Samariya amene akumanda Yesu pachitsime. Yesu adamuuza zonse zokhudza moyo wake, kuti mwamuna amene ali na Yesu wake atamva uthenga wabwino anathamanga ku Samariya kukauza abale ake. Abale ake atabwera
adadzafotokoza okha ndi mawu kuti ife takhulupirira tsopano. Ndi mayi uyu adawuzidwa zonse za pamoyo wake ndi Yesu Khristu. M'bale wanga, Yesu akhoza kuvumbulutsa zonse za pa dziko lapansi kukhuza COVID-19 5G, chifukwa Yesuyo ali yemweyo dzulo, ali yemweyo lero, ali yemweyo ku nthawi zosamaliza. Nthawi ndiyomwe achita njiru, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvera radio ndi chidwi. Kumbukirani kuti mwawi ulipo wokuti mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso mafunso pa zomwe mwamva mu programu imeneyi, komanso zina zimene simunazimve mu programu iyi koma zimakuvutani kuzimvetsetsa mogwirizana ndi buku lopatulika Bible. Mukhoza kutchaya lamya kapena kutumiza text message kapena kuyankhula pa WhatsApp pa 0821769323 0821769323 komanso 0925614147 0925614147. Mukatereni muyankhulana ndi Evangelist Yankho Malizani, mwina mufuna Bible study pa zimene mwamva kapena zimene zimakuvutani kuzimvetsetsa. Dzina langa ndi John Mulimbika, ndiyamikire kuti munali pamenepo. Pitirizani kumvera maprogramu otsatirawa. Ndapita.